Maske mate-isin kuaze na'in hitu mak rai iha mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares, maibé família matebian sira hein kuaze oras 6 nia laran, maibé karru funeráriu la mai lalais atu tula sai mate-isin husi mortuáriu. Agustina Martins, família matebian husi asidente motorizada rua ne'ebé xoke malu iha área Hera ne'e hateten, lamenta tebes ho sistema atendimentu husi parte kompetente ne'ebé atraza tebes. Ami bá be bá bolu ambulánsia mai ami-nia labarik sira ohin xoke malu ne'ebá. To'o agora mós polísia ida nunka sei atu mai be atu mai iha nia fatin la iha. Polísia sira-ne'e mós servisu ba povu ka, ba servisu sira-nia an ne'e maka to'o oras 5 ne'e mós polísia ida la mai ami-nia Hera ne'ebá ne'e. Ne'e maka ha'u ko'alia. Ne'e ita servisu ba povu ne'e, ita servisu ba povu ne'e, ita lalais, ita to'o mai. Agora be motór rua la tan hela, labarik na'in rua ne'e mós mai mate tiha ne'e ba ami hakarak atu agora ambulánsia ne'e mai para ami atu lori ba Hera, ami lakohi atu tau iha ne'e atu to'o dadeer la iha. Ambulánsia bá ne'ebé. Ambulánsia be lo, be tintinan be prova osan atu ambulánsia ka atu halimar. Ne'ebé agora mate na'in hira kedas, na'in lima ka neen maka iha ne'e ne'e agora budu lai ne'ebá atu moris ka atu da'an ita hemu ninia been. Ha'u ko'alia de'it hanesan ne'e. Oras 3 ona, ami-nia labarik mak la tan hela, na'in rua ne'e la tan hela ne'ebé. Orsida ninia inan-aman sira ne'e mai tanis-tanis bele bá sai mate tan ne'ebé ami hakarak favór ida, ambulánsia mai ba ami atu lori ba Hera, atu operasi mós ami lakohi. Atu haree fali ninia aten ka teen mós la iha ne'e dezastre mate ona ami lori ba atu hakoi. Lalika atu operasi tan alteru tan. Nune'e mós Sabiano Simões de Deus, família matebian Nicolau Simões, husi munisípiu Ermera mós sente deskontente tebes. Tanba matebian Nicolau hakotu iis dezde iha tuku 7 kalan, maibé hein de'it kareta funeráriu husi Ministériu Solidariedade Sosiál to'o fali iha tuku 12 kalan mós la iha karru funeráriu ida mak mai atu tula sai mate-isin. Tuku 7 abalu, maibé até à data ambulánsia rasik ne'ebé ke pronese sosiál ne'ebé ke atu bele tula husi ne'e ba Ermera. Ami sujere haree ba ministériu, liu ministériu relevante sosiál, para atu bele halo transparénsia buat ne'e loloos. Justu atu nune'e atendimentu públiku ne'e, ita ko'alia kona-ba públiku, ita kata ko'alia ba ema hotu-hotu. Labele ko'alia ba tema públiku, mas implementasaun ne'e ba indivíduu. Entaun, ne'e mak ami ladún satisfás ne'e. Tanba ami distánsia husi ne'e ba Ermera la'ós besik, liu kedas Letefoho. Será que distánsia Ermera ba Letefoho, ami tenke tanba mate kleur ona mak ami sei hein fali? Será que dehan ami selu ami prontu? Hanesan família ami prontu atu kontribui kualkér saida mak Estadu hakarak. Mas labele halo balu nian lais, balu nian ikus liu fali. Tuir informasaun ne'ebé GMN rekolla iha terrenu hateten katak, só iha mate-isin ida de'it mak konsege lori sai husi mortuáriu, tanba família sira kontaktu ba fali Hospital Munisípiu Manatuto, hodi fasilita tula sai mate-isin. Nune'e mós iha informasaun balun ne'ebé sai virál iha rede sosiál média hatudu katak iha munisípiu Lospalos mós akontese la iha ambulánsia hodi tula pasiente ne'ebé moras. Tanba ne'e família no pesoál saúde sira obrigadu tenke tula pasiente iha motór roda tolu ka tum-tum. Ekipa kobertura GMN.